Кем калдырды икән? Белмәйем. Мин килгәндә ошо һүрәт кенә бар ине. Аңлашылды. Был Айзиләнең эше. Бер нимә лә аңламайым. Зилә ҡайҙа ул? Нисек ҡайда? Бына ҡарале. Плакатта ап-асыҡ яҙылған. Батырға ла ял кәрәк. Айзилә ярҙамсы вазифаһынан арып, ялға киткән. Вә Ура! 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 Эй! Нимәгә шатланаһың? Айзиләнең күлдәген хәҙер мин кейәм. Ул миңә сап-самай булырға тиеш. Һай. Эй, Әҙилә! Иртәрәк шатланаһың. Айзилә ялға ғына киткән. Бөтөнләйгә түгел. Булһа ни? Нисек булһа ни? Ана, плакатта шул хаҡта һөйләй. Ялға китһә лә, Айзилә беҙгә эш ҡалдырған. Бөгөн плакат тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Плакат тиң. Ау нимә ау? Хәҙер аңлатам. Плакат ул һынлы сәнғәт жанрҙарының иң йәше, художестволы графиканың бер төрө ул. Беләһеңме, Әҙилә? Плакат сәнғәте үткән быуаттың башында, йәғни революция алдынан барлыҡҡа килгән. Әлеге ваҡытта киң ҡолас алып, таралып киткән сәнғәт әҫәре ул. Барыбер аңламаным. Улайһа, йыйын, рәссамға юлланабыҙ. Сәләм, Роза! Сәләм, Сәмәкәй. Ни йомош? Мин бер үҙем түгел, беҙ икәү. Сәләм, Әдилә. Беләһеңме, Роза? Беҙҙең һиңә һорауыбыҙ бар. Тыңлайым. Нимә ул плакат? Бына мин аңлатып ҡарағайным. Аңламаным тигән була. Бәлки һин төшөндөрөрһөң? Эшеңдән айырманыҡмы? Юҡ, мин тап һеҙҙе ҡыҙыҡһындырған жанр буйынса эш башларға торам. Плакат эшләргә заказ алдым. Вәт шәбәй! Күрҙеңме? Сәмәкәй ҡайҙа юлланырға белә ул. Белгес булғас, беләһең инде. Һеҙҙе ниндәй плакат ҡыҙыҡһындыра? Нисек? Нисек инде ниндәй? Плакат бер нисә төрлө була. Агитациялаусы, йәғни өндәүсе, социаль, экологик, рекламалаусы. Һеҙҙе ҡайһыһы ҡыҙыҡһындыра? Ышаныһы. Ҡайҙа? Батырға ла ял кәрәк. Быны кем эшләне? Айзилә инде. Аңлатып, нөйтөп тороу юҡ. Ошо плакатты ҡалдырған да шылған ул. Протест белдергәнме әллә? Бик ныҡ эшләткәнһегеҙ күрәһең. Төп ярҙамсы булғас, йөктөң ауыры уға төшкәндер шул. Улайһа, урынлы плакат эшләнгән минеңсә. Айзиләгә тап килә. Батырға ла ял кәрәк. Берәүҙәргә ял, икенселәренә эш. Ҡайҙа бында дөрөҫлөк? Әҙилә, һинең һүҙҙәрҙе лә плакат итеп эшләргә була. Плакат өсөн тап шундай тос фекерҙәр кәрәк тә инде. Шулаймы, Роза? Дөрөҫ, Сәмәкәй. Плакат эшләү өсөн һүрәт кенә етмәй. Төшөрөлгән һүрәтте көсәйтеүсе тос фекер кәрәк. Шунда ғына ул плакат исемен йөрөтә. Һүрәт һүҙле була, плакат була, шулаймы? Ябайлаштырып әйтһәк, шулай була инде. Мин алдараҡ әйтеүемсә, плакаттар бер нисә төргә ҡарай. Социаль, экологик, агитациялаусы, йәғни өндәүсе, һәм реклама. Бына күрәһеңме? Айзиләнең был плакаты хеҙмәт кешеһенә арналған. Ябайыраҡ әйткәндә инде, ул өндәүсе төрөнә ҡарай. Ул ял итергә өндәй. Хеҙмәткә арналған плакаттарҙан тыш, өгөтләүсе плакаттар һуғыш ваҡытында күберәк сығарғандар. Бына улар кешеләрҙе армия сафтарына саҡыралар, туған илде һаҡларға. Бына былары беҙҙең көндәргә тиклем килеп еткән иң билдәле плакаттар. Улар һуғыш ваҡытында эшләнгәндәр. Быныһы инде Дмитрий Морҙың иң билдәле плакаты «Һин армия сафтарына яҙылдыңмы?» тип атала. Аҫтараҡ инде «Туған ил саҡыра» тигән иң билдәле плакат. Уны Таидзе эшләгән. Бына шулай. Үткән быуатта ла киң билдәле плакат эшләүсе рәссамдар булған. Ә һин ниндәй плакат өҫтөндә эшләйһең? Мин күберәк тарихи темаларға эшләргә яратам. Диплом эшем дә Башҡортостан менән Рәсәйҙең ҡушылыуына 450 йыллыҡҡа арналғайны. Шуға ла миңә шундай заказ килде. Тарихи темаға эшләү ҙур яуаплылыҡ талап итә. Сөнки бының өсөн этнографияны, костюмдарҙы, архитектураны яҡшы белергә кәрәк. Тарихи темаға арнап эшләгәс, унда хата китергә тейеш түгел. Ниндәй һүҙ яҙаһың? Беҙ бер туған. Шуға ярашлы һүрәт тә буласаҡ.
Мин дә һүрәт төшөрһөм килә. Мә һуң төшөр. Бына һиңә ҡағыҙ. Менә бумала. Буяуҙар ҙа бында. Нимә төшөргөң килә, Әҙилә? Урман. Ой, эш гөрләй. Бер юлы 2 плакат эшләнә. Һеҙгә ҡарап, йәш рәссамдар ҙа плакат серен өйрәнер. Был плакатта сағыуыраҡ төҫтәр алынасаҡ. Сөнки был дуҫлыҡҡа арналған. Бында мин балаларҙың әйлән-бәйлән уйнауы аша, уларҙың ҡулға-ҡул тотоношоу аша ныҡлы дуҫлыҡты күрһәтәһем килә. Ни өсөн әйлән-бәйлән? Сөнки әйлән-бәйләнде балалар нығыраҡ яратып уйнайҙар. Был уйында 2 пар рус һәм башҡорт балалары һүрәтләнгән. Сағыуыраҡ буяуҙар аша мин шатлыҡлы байрам кәйефен күрһәтергә тырышам. Әле мин балаларҙың костюмдары өҫтөндә эшләйем. Бында әлбиттә ул ваҡытта ниндәй кейемдәр кейгәндәрен белергә кәрәк. Бына был башҡорт ҡыҙы. Башҡорт милли кейемендә. Ҡайҙа, Әҙилә? Ә һин нимә эшләйһең унда? Ҡояш, динозаврҙар, ағас, тау, һаҙлыҡ. Тәбиғәт эшләйһеңме? Яҡшы. Ә был рус егете. Улар күлдәктәрен билбау менән бәйләп ҡуйғандар. Уның күлдәктәре, муйын һәм шулай уҡ еңдәренең ситтәрендә гел сигеүле булған. Элеккеләрҙең уйлауы буйынса, был насар көстәрҙән һаҡлаған. Быныһы башҡорт егете. Уны ла милли кейемгә кейендерҙек. Башҡорттарҙың кейеменә ниндәй төҫтәр хас булған, шуларҙы ҡулланабыҙ. Бына беҙҙең плакат аҙағына ла етеп килә. Хәҙер бында детальдәрҙе һәм плакатты плакат итеүсе тос фекерҙе генә яҙаһы ҡала. Шулай уҡ был плакаттың мөйөшөндә дуҫлыҡтың нисә йыл булыуын аңлатҡан кескенә һан торасаҡ. Әле мин Рәсәй флагын эшләйем. Ә быныһы Башҡортостан флагы. Ошолай итеп беҙ флагтарҙы бергә тоташтырҙыҡ. Был дуҫлыҡтың мәңгелек булыуын аңлата. Балалар сағыу төҫтәр яратҡас, ошондағы яҙыуҙы сағыу төрлө төҫтәр менән яҙабыҙ. Был инде балалыҡтың сағыу киләсәген аңлатасаҡ. Әйтеп китеүемсә, плакат һүрәттән генә тормай, бик мөһим уның яҙыуы ла. Ҡалай матур һүрәт килеп сыҡты. Һинеке лә матур, Әҙилә. Һин тәбиғәтте төшөргәс, бында тәбиғәтте һаҡлайыҡ тип яҙһаҡ, һинеке лә ып-ысын плакат килеп сыға. Әйҙә ошонда яҙайыҡмы тәбиғәтте һаҡлайыҡ тип. Мин яҙа белмәйем. Ҡына үҙем яҙып бирәм. Ниндәй төҫтә яҙайыҡ, Әҙилә? Йәшел инде. Дөрөҫ, йәшел урман төҫө бит. Тәбиғәткә тап килеп тора үҙе. Ысын плакат килеп сыҡты ла ул. Бына плакаттар әҙер. Бөгөн беҙ 2 плакат эшләнек. Әҙиләнеке тәбиғәт булғас, ул экологик плакат, ә минеке инде социаль. Хәҙер һеҙҙең плакатты элеп ҡуйһаң да була инде. Плакатты был килешелһә, уның төҫө уңасаҡ һәм йыуыласаҡ. Шуға ла уларҙы баҫтырырға кәрәк. Шунда ғына плакат әҙер була һәм уны төрлө ергә элергә була. Ҡайҙа баҫтырырға? Эй, шуны ла белмәй. Китап, гәзит, Нуржал, журнал сыҡҡан ерҙә инде. Улайһа китте баҫтырырға. Бына был плакаттар, Әҙилә, экологик һәм социаль. Экологик плакат тәбиғәтте һаҡлауҙы һорай, ә социаль янғындан һаҡланыуға саҡыра. Роза апай, был да плакатмы? Бына әлбиттә плакат тип әйтергә була, әгәр ҙә уның яҙыуы булһа. Был балалар һүрәте генә. Ул дуҫлыҡ темаһына бағышланған. Эй, һеҙ ҡайҙа? Әҙилә, Роза! Эй, ҡайҙа юғалдығыҙ? Ҡарағыҙ әле, ниндәй шәп плакат таптым. Дөрөҫ, Сәмәкәй, был 450 йыллыҡҡа арналған плакат. Ул тыныслыҡҡа һәм дуҫлыҡҡа әйҙәй.
Ҡарап торуға бик матур гына плакат. Ныҡлабыраҡ ҡарай башлаһаң, унда этнографик хаталар бар. Бына мәҫәлән, башҡорттар элекке ваҡытта сәстәрен яҡшылап ҡырып йөрөткәндәр. Беҙ бында башҡорт егетендә сәстәрен әҙерәк күрәбеҙ. Был, әлбиттә, дөрөҫ түгел. Шулай уҡ ҡатын-ҡыҙҙар көнсығыш ҡыҙҙары кеүек беләҙектәр йөрөтмәгәндәр. Был плакатты эшләүсе рәссам быларға бик иғтибар итмәгән, күрәһең. Араттырҙы, асыҡтырҙы ла. Әле эш бөтмәгән, Әҙилә. Плакат баҫтыраһы бар. Бәлки аҙаҡ? Елгәнә тейҙеләме ни? Дуҫтар, беләһегеҙме, минең башҡа бик шәп уй төштө. Әйҙәгеҙ йәш рәссамдарға конкурс иғлан итәйек. Башҡортостан менән Рәсәйҙең дуҫлығына арналған плакаттар эшләп ебәрһендәр. Иң шәптәрен типографияла баҫтырып сығарабыҙ. Ысынлап та, ҡала буйлап элербеҙ. Вәт шәп, рәхмәт, Роза. Плакат тураһында ла аңлаттың. Бик шәп, конкурста уйлап таптың. Конкурстың ваҡыты һанаулы булырға тейеш. Һүрәттәрҙе ҡабул итеп баҫырға ла кәрәк бит. Бер ай ваҡыт етә инде. Уңарсы Айзилә лә килер. Бергәләп баһаларбыҙ. Дуҫтар, конкурстың ваҡытын билдәләнек. Эшкә тотоноғоҙ. Хәҙер хушығыҙ. Туҡта. Ашыҡма. Алда беҙҙе Сөнәр күргәҙмәһе көтә. Ярай, Сәмәкәй, Әҙилә. Һеҙҙе лә, мине лә эш көтә. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашайыҡ. Ҡарағыҙ, Сәмәкәй, ҡалай матур һүрәт. Натюрморт төҫлө аҡ бур менән эшләнгән. Бөрйәндән 6 йәшлек Фиҙәлиә Сәйфетдинованың рәсеме. Йәш рәссам беренсегә натюрморт төшөргән, күрәһең. Һүрәт эшләнеп бөтмәгән һымаҡ. Көршәктең күләгәһе лә күрһәтелмәгән. Төҫтәр ҙә бер төрлө генә. Фиҙәлиәгә тырышыбыраҡ эшләргә кәрәк ине, минеңсә. Йәйге пейзаж. Көйөргәҙе егете Илнар Мөхәмәтовтың һүрәте. Йәш рәссамға 11 йәш. Тыуған яғының матур тәбиғәтен һүрәткә һалған егет. Рәсемдә йәшел төҫ өҫтөнлөк итә. Илнарға теләк шул. Сағыу буяуҙар ҡулланырға өйрәнергә кәрәк. Ул саҡта һүрәт отошлораҡ килеп сығыр. Быныһы пейзаж. Мәсетленән 7 йәшлек Азамат Латыповтың рәсеме акварель менән эшләнгән. Йәш рәссамдың һүрәтендә һалҡын төҫтәр өҫтөнлөк итә. Рәсемдә йылы төҫтәрҙә ҡулланылһа, отошлораҡ булыр ине, минеңсә. Өфөнән тағы ла бер һүрәт. 7 йәшлек Нурсултан Суфиянов ебәргән. Йәш рәссам хыялға сумырға ярата, күрәһең. Ана бит, үҙенең осо барған мәлен һүрәткә һалған егет. Төҫтәр менән дә бик оҫта эш иткән ул. Зәңгәр төҫтөң ниндәйен генә тапмаған егет. Өйҙәр һоро төҫтә булһа ла, күңелле генә килеп сыҡҡан. Сөнки йәш рәссам өйҙөң тәҙрәләренә сағыу күктең төҫөн һалған. Тик һүрәт тағы ла сағыуыраҡ килеп сыҡһын өсөн, уның һәр бер ерен ентекләп, еренә еткереп эшләргә кәрәк. Сағыу һүрәт бит. Өфөнән 8 йәшлек Илиза Тәхәүддинованың рәсеме. Акварель һүрәт бик ентекләп, еренә еткереп эшләнгән. Йәш рәссам тыуған төйәгенең байлығын күрһәткән. Һейе, ана, ҡарағыҙ әле. Алғы пландағы балыҡтар ер һыуҙың балыҡҡа бай икәнен. Икенсе пландағы сәскәләр аша башҡорт иленең балға бай икәнен күрһәткән. Ә урта планда урынлашҡан башҡорт ҡыҙы ошо гүзәл илдең хужаһы итеп һүрәтләнгән. Һүрәттә төҫтәрҙең ниндәйе генә юҡ. Акварелдең мөмкинселектәрен ҡулланып, бик сағыу, яңы төҫтәр уйлап тапҡан ҡыҙыҡай. Төҫтәр бер-береһен ҡабатлап, тулыландырып килә. Һүрәттә ваҡ ҡына деталдәр ҙа ентекләп, тырышып эшләнгән. Акварель һүрәттән йылылыҡ бөркөлә. Мында нимә төшөрөлгән? 8 йәшлек Данил Зәһиретдиновтың рәсеме. Һүрәт өсөн материалдарҙы урынлы һайлаған егет. Картонда гуаш ап-асыҡ күренә. Һүрәттең композицияһы ла бик ҡыҙыҡлы. Миңә бигерәк тә түңәрәк эсендәге арыҫлан оҡшаны. Һейе, ысын һымаҡ та ул. Данил уның уҫал икәнен дә күрһәтә алған. Ә бына бесәй иһә һауала эленеп торған һымаҡ. Әҙерәк эшләнеп бөтмәгән кеүек, минеңсә. Мин белгес Сәмәкәй әйткән теләктәрҙе ҡабул итһә, Данилдан ысын рәссам сығасаҡ. Эйе. Мне ошо һүрәт оҡшаны, ә һиңә, Сәмәкәй? Ә миңә Өфө ҡыҙы Илиза Тәхәүддинованың һүрәте оҡшаны. Йәш
рәссам бик сагы төстәр уйлап тапкан. Шулай итеп, бүгенге Семәрдән еңеүсеһе Өфөнән 8 яшьлек Илиза Тәхәүддинова. Котлайбыз. Дуслар, һеҙҙең еңеүсе булғығыҙ киләме? Улайһа,